Bienvenue à l'École secondaire Val-Mauricie, à tous les élèves du primaire. Nous sommes vraiment contents de vous recevoir. Merci aux professeurs d'avoir accepté notre invitation. Merci aussi aux élèves de Val-Mauricie d'être venus voir notre spectacle. La culture québécoise, si elle est aussi vivante, elle le doit en grande partie à la chanson, qui est un moyen puissant de transmission, un fil invisible tendu entre les générations. Des milliers de chansons ont façonné notre mémoire collective, mais malheureusement, elles ne représentent plus aujourd'hui que 7 % des habitudes d'écoute des Québécois. Le spectacle d'aujourd'hui vous présentera quelques-uns des artistes québécois qui ont brillé telles des étoiles filantes. Si je m'arrête un instant pour te parler de ma vie, juste comme ça, tranquillement, je te raconterai les souvenirs bien gravés dans ma mémoire de cette époque où vieillir était encore illusoire. Quand j'agaçais les petites filles pas loin des balançoires et que mon sac de billes devenait un vrai trésor. Et ces hivers enneigés à construire des igloos et rentrer les pieds gelés juste à temps qu'on passe partout. Mais au bout du chemin, dis-moi ce qui va rester de la petite école et de la cour de récré. Quand les avions en papier ne partent plus au vent, on se dit que le bon temps passe finalement, une étoile filante. Si je m'arrête un instant pour te parler de la vie, je constate que bien souvent on choisit pas l'émotion et que les rêves ridicules s'évanouissent ou se refoulent dans cette réalité crue qui nous embarque dans le moule. La trentaine, la bédaine, les morveux, l'hypothèque, les bonheurs et les peines, les bons coups et les échecs. Travailler, faire de son mieux, l'arracher, s'en sortir et espérer être heureux un peu avant de mourir. Mais au bout du chemin, dis-moi ce qui va rester de notre petit passage dans ce monde effréné. Après avoir existé pour gagner du temps, on se dira que l'on était finalement des étoiles filantes. Je m'arrête un instant pour te parler de la vie, juste comme ça, tranquillement, pas loin du corps de Saint-Louis. C'est qu'avec toi je suis né et que j'ai pu m'en faire, parce que tu sais, voir trop loin, c'est pas mieux que regarder en arrière. Malgré les vieilles amertumes et les amours qui passent, les chocos, l'air d'enveux et les idées qui se cassent, la vie s'accroche et renaît, comme les printemps reviennent dans une bouffée d'air frais qui apaise le cœur en tête. C'est avec que si à soir t'as envie de rester avec moi, la vie est douce, on peut marcher. Et même si on sait bien que tout dure rien qu'un temps, j'aimerais ça que tu sois pour un moment mon étoile filante. Mais au bout du chemin, dis-moi ce qui va rester
du chemin, dis-nous ce qui va rester. Que des étoiles filantes. Le groupe que vous avez devant vous, là, c'est des élèves qui se rassemblent le midi pour pratiquer. C'est des élèves de secondaire 1 à secondaire 5. Donc, vous savez, les élèves de 6e année, si ça vous tente de faire de la musique, vous n'avez pas besoin de savoir jouer avant. Tu n'as pas besoin d'avoir un instrument. Quand tu arrives ici, on te fournit tout ça, puis on te montre. Donc, il y en a qui ne savaient pas jouer de leur instrument au début de l'année. Donc, on peut vraiment progresser rapidement. Les Cowboys fringants sont un pilier incontournable de la culture québécoise. Avec leur folk rock festif et engagé, mené par la voix emblématique de Carl Tremblay, ils ont marqué le Québec avec des succès rassembleurs depuis 1995. Voici un petit mix de 2 de leurs chansons. « L'Amérique pleure » et « Sur mon épaule », un hymne magnifique à la résilience et à l'amour.
La musique trad agit à la fois comme un ancrage historique et comme un moteur de renouveau artistique. On vous présente maintenant un petit mash-up à saveur trad, incluant la chanson humoristique et entraînante qui célèbre notre sport national, « Mettre du tape sur ma palette » de Bob Bissonnette. Vous entendrez aussi l'œuvre audacieuse « Fu Manchu ». Son auteur, Robert Charlebois, a opéré une fusion inédite entre la tradition des chansonniers et l'énergie du rock psychédélique. Il a aussi marqué une rupture avec le passé en imposant le joual comme niveau de langue accepté dans nos paroles de chansons. Finalement, nous terminerons avec la chanson emblématique « Dégénération » du groupe Mes Aïeux.
Les colocs, portés par le charisme... Merci, c'est correct. On va laisser faire son club prêt. On y va. Alors, les colocs, portés par le charismatique André Dédé Fortin, ont marqué le Québec avec un métissage unique de rock, de blues, de jazz, de musique festive et même de rythme africain. Ils ont donné une voix aux démunis et ont renouvelé la chanson engagée. La rue principale, lancée en 1989, est le premier grand succès des colocs et l'une des chansons les plus incontournables du rock québécois des années 90. Cette ville, on était juste 4000, puis la rue principale, la s'appelait Saint-Cyril. La coop, le Gaspard, la Casbah, le Croque-Mort, et le magasin général. Là, quand j'y retourne, ça me fait assez mal. Il est tombé de bombe, sa rue principale, depuis qu'ils ont construit le centre d'achat. L'autre jour, j'ai amené ma bien-aimée pour y montrer où c'est que j'étais né. Aussitôt arrivé, même blanc, beau, je vais le faire. Ça avait l'air de Val Jalbert. Quand j'y retourne, ça me fait assez mal. Il est tombé de bombe, sa rue principale, depuis qu'ils ont construit le centre d'achat. Une bonne journée, je vais y retourner avec mon bulldozer. Et le centre d'achat, il va passer un mauvais quart d'heure. Avant l'avenue du centre d'achat, sur la grande rue, c'était plus vivant que ça. Des petits culs en baiser, des cousines en baiser. Devant le monde comme en Afrique. Quand j'y retourne, c'est pathétique. Ça va trop bien mal, ça rue principale, depuis qu'ils ont construit le McDonald's. Ils sont plus rien que 3000, puis la rue principale est devenue bien tranquille. L'épicerie est partie, le cinéma aussi, et le modèle est démoli. Quand j'y retourne, ça me fait assez mal. Il est tombé de monde, sa rue principale, depuis qu'ils ont construit le centre d'achat. Une bonne journée, je vais y retourner avec mon bulldozer. Et le centre d'achat, il va passer un mauvais quart d'heure. Wow, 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 wow. Dans ma petite ville, on était juste 4000, puis la rue principale, elle s'appelait Saint-Cyril. La coop, le Gaspard, la Casbah, le Croque-Mort, et le magasin général. Là, quand j'y retourne, ça me fait assez mal. Il est tombé de bombe, sa rue principale, depuis qu'ils ont construit le centre d'achat. Le centre d'achat. Le centre d'achat. Le centre d'achat. Véritable pilier de la chanson québécoise, Claude Dubois en est l'une des voix les plus puissantes et singulières. Incarnant un rocker poète à la fois rebelle et sensible, il a marqué le paysage musical par sa voix unique et sa longévité exceptionnelle, avec une carrière de plus de 30 albums. Son interprétation dans Starmania, du blues du businessman, a aussi profondément marqué la francophonie. Voici « J'ai souvenir encore ». D'une rue d'un quartier
souffrir, grandir par les années. C'est dans un vieux taudis que du sang de ma vie, j'apprenais à mentir pour pas vivre. J'ai souvenir encore que l'on se partageait, chacun à sa façon, un logement bien chauffé, on a si bien gelé, les rats dans l'escalier prenaient leur déjeuner. J'ai souvenir encore de 4 jeunes garçons qui avaient grand plaisir à jouer les fanfarons. Les garçons de mon âge avaient pour voisinage Robineux du Danger, puis de la Saint-Laurent. J'ai peu de souvenirs d'une vieille maison que l'on dut démolir, rongée par les saisons. Adieu rue sanguinaire, adieu mon coin vitré. Mais ce soir je te laisse un peu de mes pensées. Dans les années 70, Montréal était une plaque tournante mondiale du mouvement disco. George Thurston, connu sous le pseudonyme de Boule Noire, a été un pionnier du disco, du soul et du funk francophone au Québec, avec des chansons comme « Aimer d'amour » ou « Aimes-tu la vie comme moi ». Un autre pionnier du métissage des genres, que vous connaissez davantage, Jean Leloup, est un personnage aux multiples facettes et pseudonymes. Son album 1990 a provoqué une onde de choc culturel dès sa sortie. Il a largement influencé la nouvelle génération de musiciens qui le considèrent souvent comme un génie anticonformiste.
Apparu à la fin des années 80, le groupe Les Bébés ont été le premier véritable phénomène des boys bands au Québec. Le groupe a dominé le palmarès entre 1989 et 1994. Dès leur premier album, ils ont enchaîné les tubes, dont la chanson « T'es dans la lune ». En quelques années seulement, ils ont vendu des centaines de milliers d'albums et rempli le Forum de Montréal. Si l'on retient souvent leur look iconique, cheveux blonds décolorés et vestes de cuir, leur influence est bien réelle. En mettant la mélodie au premier plan, ils ont prouvé qu'une pop québécoise moderne et accrocheuse pouvait rivaliser avec les productions américaines de l'époque. Jean-Pierre Ferland, surnommé le Petit Roi, est l'un des bâtisseurs fondamentaux de l'identité musicale au Québec. Il a su faire le pont entre la tradition des chansonniers et la modernité pop-rock. Son album « Jaune », sorti en 1970, est considéré par de nombreux experts comme le meilleur album québécois de l'histoire. Cet album a prouvé qu'il était possible de produire au Québec une œuvre d'une qualité technique et artistique égale aux grands standards internationaux. La carrière de Jean-Pierre Ferland s'est étendue sur plus de 60 ans, durant lesquels il a composé plus de 450 chansons et exploré divers genres.
Il laisse un héritage de nombreux hymnes immortels, comme Une chance qu'on s'a, Un peu plus haut, ou Le Petit Roi. Dans mon âme et dedans ma tête, il y avait autrefois un petit roi qui régnait comme en son royaume sur tous mes sujets, beaux élèves. Puis il vint un vent de débauche qui faucha le roi sous mon toit, et la fête fut dans ma tête comme un chant de mai, un ciel de mai. Je ne vois plus la vie de la même manière, et je ne sens plus le temps me presser comme avant. Et bout de gomme, serais-tu devenu un homme? Et bout de gomme, serais-tu devenu un homme? Comme un loup qui viendrait au monde une deuxième fois dans la peau d'un chat, je me sens comme une fontaine après un long hiver, et j'en ai l'air ouverte de sa pleine grandeur. J'ai pas eu peur. Dans ma tête, il y avait autrefois un autre que moi. Je ne fais plus l'amour de la même manière, et je ne sens plus ma peau me baiser comme avant. Et bout de gomme, serais-tu devenu un homme? Et serais-tu devenu un homme? Tu diras aux copains du coin que je n'en reviendrai plus, mais n'en dis pas plus. Ne dis rien à Marie-Hélène, donne-lui mon chat, elle me comprendra. J'ai laissé mon jeu d'aquarelle sous le banc de bois. C'est pour toi, dans mon âme et dedans ma tête, t'avais autrefois comme un petit roi. Il serait impossible de célébrer la chanson québécoise sans souligner l'apport de Céline Dion. Elle est bien plus qu'une chanteuse au Québec. Elle est un symbole de persévérance, d'excellence, de fierté culturelle et de réussite. Elle a redéfini les standards de l'industrie musicale québécoise en imposant une rigueur et une discipline de fer qui sont devenus des modèles pour la relève. Céline a marqué l'histoire de la musique par sa voix exceptionnelle, sa longévité et son succès international.
Elle a fièrement fait rayonner la langue française sur les plus grandes scènes mondiales en maintenant une carrière francophone, et cela même au sommet de sa gloire anglophone. Son album 2, lancé en 1995, est l'album francophone le plus vendu de l'histoire. Félix Leclerc est un poète, écrivain, dramaturge et auteur-compositeur majeur. Il est considéré comme le père de la chanson québécoise moderne et l'une des figures les plus marquantes de la culture francophone. Avant lui, la musique au Québec était largement dominée par les influences américaines ou françaises. Il a prouvé qu'il était possible de chanter avec l'accent d'ici et par son style dépouillé, une voix, une guitare, ses textes incarnant l'âme, le territoire et la fierté nationale. Il a laissé un héritage culturel, politique et artistique qui a profondément marqué le Québec. La preuve, en son honneur, les trophées remis lors du Gala de la Disque pour récompenser les artistes de l'industrie musicale se nomment les Félix. Ce
C'était un petit bonheur que j'avais ramassé. Il était tout en pleurs sur le bord d'un fossé. Quand il m'a vu passer, il s'est mis à crier: Monsieur, ramassez-moi chez vous, ramenez-moi. Mes frères m'ont oublié, je suis tombé, je suis malade. Si vous ne me cueillez point, je vais mourir, quelle malade. Je me ferai petit, tendre et soumis, je vous le jure. Monsieur, je vous en prie, délivrez-moi ma torture. J'ai pris le petit bonheur, je l'ai mis sous mes haillons. J'ai dit, faut pas qu'il meure, viens-t'en dans ma maison. Alors le petit bonheur a fait sa guérison. Sur le bord de mon cœur, il y avait une chanson. Mes jours, mes nuits, mes peines, mes deuils, mon mal, tout fut oublié. Ma vie de désœuvré, j'avais de nouveau à recommencer. Quand il pleuvait dehors, mes amis me faisaient des peines. Je prenais mon petit bonheur et je lui disais, c'est toi ma reine. Mon bonheur a fleuri, il a fait des bourgeons. C'était le paradis, ça se voyait sur mon front. Oh, le matin joli que je sifflais ce refrain. Mon bonheur est parti sans me donner la main. J'eus beau le supplier, le cajoler, lui faire des scènes, lui montrer le grand trou qu'il me faisait au fond du cœur. Il s'en allait toujours la tête haute, sans joie, sans haine, comme s'il ne pouvait plus voir le soleil en ma demeure. J'ai bien pensé mourir de chagrin et d'ennui. J'avais cessé de rire, c'était toujours la nuit. Un l'oubli, il me restait le mépris. Enfin que je me suis dit, il me reste la vie. J'ai repris mon bâton, mes deuils, mes peines et mes guenilles, et je bats la semelle dans des pays de malheureux. Aujourd'hui quand je vois une fontaine ou une fille, je fais un grand détour, bien je me ferme les yeux. Je fais un grand détour, bien je me ferme les yeux. En avril, qui n'a pas besoin d'un peu de soleil et de chaleur? Alors allons-y avec un medley sur un rythme latin pour nous amener un peu de soleil dans le cœur. C'est le début d'un temps nouveau, est une hymne à la Révolution tranquille alors que le Québec des années 60 embrassait la modernité, la liberté et l'affirmation de soi. On y ajoute une touche pop-rock humoristique avec la chanson Corinne du groupe Les Trois Accords. Et on termine avec le groupe Bleu Jeans Bleu qui a réussi le pari fou de mélanger un humour absurde, une esthétique rétro et une qualité musicale indéniable. On va être prêts pour l'été.
petit voyage musical avec un medley incluant des chansons de Serge Fiori, Beau Dommage, Robert Charlebois et de Claude Dubois. Ces artistes, comme bien d'autres, ont su mettre des mots sur nos joies, nos peines, nos hivers et nos printemps.
Ils sont bons, hein? Fait que c'est du primaire, là. Imaginez, si vous venez en musique, que vous allez avoir l'air. Quand on vous attend. Alors, nous espérons vous avoir donné une petite étincelle qui vous donnera envie de découvrir davantage et d'écouter nos artistes québécois. Il y a de la belle musique là-dedans. Chaque chanson est une partie de ce que nous sommes. C'est notre langue qui danse, notre accent qui rit, notre fierté qui s'exprime. Notre musique, c'est comme un immense coffre au trésor à découvrir. Alors, continuez de la chanter et de l'écouter, parce que la suite de l'histoire, ben, c'est vous qui l'écrirez. Merci beaucoup d'être venus.